¿cuántas horas para hacer esto? How many hours? 53 years. 3 cosas que hace Benito sin hablar inglés perfecto y que tú puedes replicar hoy mismo. Veamos el video. ¿Cómo está, Benito? Dime, ¿qué pasa? We good. We good. Okay, Yeah. Benito, tell me, how do you do this? How do you just keep upping it every single year? I don't know. It's getting part of my life. Always try to do something different, and this day of the Met is a perfect day to you explore and be creative and express yourself in a different way. So that's what I'm doing tonight, and glad to be here with you and we all everyone here. Y Benito, ¿cuántas horas para hacer esto? How many hours? 53 years. 53 Exactly, 53 years. So it took a little bit, but it worth it. I hope it looked good. Do I look good? You look great. Thank you. You look perfect. Thank you. Benito, gracias para todo. Gracias a ustedes siempre. Of course. Si escuchaste el video completo, ¿notaste algún error? Sí cometió algunos mínimos errores, pero ¿lo escuchaste disculparse por eso? Eso es una de las cosas. Bad Bunny va y habla con su acento bien latino y él no se disculpa por eso. Tampoco se disculpa por los pequeños errores que comete porque no traban su comunicación. También intenta bromear con la presentadora. No tiene que ser el mejor chiste, pero él lo hace con confianza. Y por último, agradece la oportunidad de hablar. Le agradece a la presentadora y se muestra muy feliz y amigable siempre. Estas son 3 cosas que si no estás haciendo, están frenando tu inglés. Seguime para dejar de estudiar por fin y empezar a hablarlo.